Bo ta haña personanan ku tabata kompletamente kontra sali bisa ku a informá nan awor nan ta pro. Bo ta haña otro hende ku ta pertenesé na e koalishon ku a negoshá e koho i ku nan gobièrnu a asept'é. El ta bisa ku segun nan e ta kita atenshon for di e trabou ku ámtenarnan ta hasiendo. Dus sí tin hopi konfushon den komunidat. I p'e motibu ei mes Ta gabinete Pisas, e gobierno cu a acepta e coho 2.0 aki, ca negosh'e, ta nan tin cu mi splica Parlamento kico ta nan baby, kico e baby ta come y bebe, kico e ta contene, dicon e ta bon pa Corsou y dicon no. Anto esey nos ta informa, a invita gabinete Pisas pa bin haci. Despues dje nanan, ta bon pa nos tene cuenta cu Parlamento tin cu bay trata e ley aki. Con Parlamento ta bay trat'e? Den reunion di Comision Central. Kaminda nos preguntanan tin ku wòrdu kontestá dor di Rijksministerraad di Hulanda i no nos propio gabinete. Ta p'e motibu ei un bia mas ta importante pa nos gabinete bin Parlamento, splika nos i splika komunidat, saka konfushon for di den aire pa asina e Parlamento por focus riba e tarea ku gabinete Pisas a pone dilanti di Parlamento di Kòrsou. Por sierto despues ku Aruba a firma ta tin un rede kaminda Prome Minister a papia ku su pueblo informá nan dikon. Sint Maarten a saka un komunikado informá nan posishon. Kòrsou no hasi esaki. Dus un bia mas atrobe e pregunta prinsipal ku bo ta hasi ta, kiko ta posishon di Gabinete Pisas riba e dokumento aki? Anto ta esei ta loke nos ke sa den Parlamento. Gabinete Pisas a aseptá e dokumento, pero a keda ketu despues. I e punto di salida ta, i loke ta keda biba eifó, ta komo si fuera ta e dokumento di Gabinete Rhuggenaath. No! Ta un documento nobo cu Gabinete Pisas a negocia esaki ta y ta nan tin cu carga e responsabilidad p'e. Dus un bia mas, ta hustamente loke bo ta puntra ey ta loke par fraccion di par, hunto cu por cierto fraccion di man y fraccion di Trabou pa Corsou, ke puntra nos Prome Minister pa nos tin claridad ariba.